Къурбаналъаравалъун ватидал, قل يا عبادي абун рещтӀараб аяталъулъ, рохели гӀемераб буго, дидеги щвей гьабидал. Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь. Дур гӀелмугӀан гӀемераб, гӀадад рикӀкӀине лъалареб, лъе Аллагь салат-салам хирияб ХӀабибасда, гьесул агьлиялда, азважал аваладазда, ансарал, мугьажирал, тӀолго асхӀабзабазда. Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь. Аллагь, дуде гьаризе гьунарго гьечӀониги, гьарараб дие кьунила, дуй ками кколарелъул, дун мунагьал гӀемерлъун, гӀайибалде кканиги, гӀафвуялъул дур ралъдал гӀурхъиги лъаларелъул. Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь. Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь. Бищун мехалъ, нилъер уммат абухъе, 70 выбор кьун хадуги, дие къваригӀел буго, как замглавы гьанив вугев депутатлъин абун, метер дирго хъулухъ тӀубазе изе кколелъул дун. Нужее кӀочозе буго, 20-й, 21-ялъ нужее выборалъул жо ракӀалда бачӀизечӀо. Нуж дихъе рачӀараб мехалъ цо суал дие тӀубазе кӀвечӀо суалалъул аскӀов инзеги диеги къваригӀула чи. Гьединлъидал дица нужеда абулеб буго, нужеца бищунеб мехалъ, дир мнениеги щибабе нужерго батила нужер, гьанже балайха гьазие жакъа кьезе бугеб жавабалъул, но дица нилъерго чиясе гӀадин гьесие поддержка кьола, гьесул рагӀиялда нахъе чӀун не только живго, гьесул жамагӀат бугелъул. Гьединлъидал бичӀчӀизе бокьарасе бичӀчӀула, берал ругесе бихьулин абула, гьединго гӀундул ругезеги, гӀакълу бугев чиясги кинабго бицараб жо данде бачула. Гьанже дица рагӀи кьезе буго начальник штаба Сажудинил МухӀаммад. Ассаламу алейкум, жамагӀат. БукӀун нужее загьир гьабизе нижер жамагӀаталъул рахъалъаги, нижер штабалъул рахъалъаги кӀудияб баркала загьир гьабизе, ниж гьадин берцинго къабул гьабизе баркала нужее. Гьанже нижехъ балагьун чӀун цоги жамагӀатги буго мишдерухъазулха. Гьенир инсуда квакӀ бугел руго, цо сжатый къагӀида дандбачизе пикру ккана, нужеда кинабнищин нужер ХӀажимурадица бицана, бицин бичӀчӀин жо бугони, ахирде цо нужер суал жо кьезе бегьула, нижецаго бицин. Гьелъ мах тӀоцебесе гьаб нижер рахъалъ кӀалъазе изну кьезе нижер росдал имам СултӀан-хӀажи. الحمد لله. الحمد لله الذي لا ند ولا ضد له، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأجملان على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял ЧӀалгӀадила жамагӀат, Аллагьас тӀоцебесеб иргаялда нилъер гьаб хирияб, баракатаб рузман къоялъ гьабураб гӀибадат-тӀагӀат, цӀаларал Къуръан, рарал какал, гьарурал дугӀаби къабулал ратаги, Аллагьас рахараги ратаги, тӀасияб бачӀун рузман тӀаварас гьаб мунагьал чурахъе сабаблъунги батаги. Нижер, хӀурматияб жамагӀат, нижерго жамагӀаталъул бугеб девизго буго, нижеца нижерго цебехъанлъунги ккураб, нухмалъиялъеги бищараб. Аллагь субхӀанагьу ва тагӀалас абухъ: «وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان», – абун. Нуж цоцазе квербакъи гьабулел рукӀа Аллагьасукьа хӀинкъиялде рачунеб ишалъулъги, лъикӀлъиялъулъги, рачунеб ишалъулъги. Вориха, цоцазе квербакъи гьабулел рукӀунге мунагь бугеб жоялъулъги, тушманлъи бачӀинабизе гьабулеб жоялъулъги. Гьеб буго нижер жамагӀаталъул девиз. БатӀалъи гьечӀо цӀаладерил гьев чи вукӀа, батӀалъи гьечӀо чӀапкъадерил вукӀа, батӀалъи гьечӀо кӀалалазул вукӀа, улкаялда нилъер гьитӀинаб улкаялда киба щиб батани лъикӀаб иш, ниж лъалел чагӀи, батӀал нижеца нижер рецц гьабун абизе ккезе буго нужер ракӀалда, нижер гьобол рукӀа, гьал гьуду-гьалмагъ рукӀа, кинабниги чагӀазда лъала, нижер гьеб буго рукӀа-рахъи. ЛъикӀаб жоялъе квербакъи, хӀаракат бахъи, квешаб жоялда улхъи къачӀо, рикӀкӀад чӀейги. Цинги нужер суал баккизе рес буго, хӀурматияб жамагӀат, жа имам абурав чи выборазде гъорлъиги къан, выборазул иш бицизе, агитировать гьабизе вачӀаралъул магӀна щибилан. Нилъеда лъалеб жо буго, кидаго гьабулебги букӀараб, жакъа къоялъги большинство гьабулаги, политика абураб жо абуна, гӀадамазул первое впечатление букӀуна чорокаб жо, къабихӀаб жо, нахъегӀанаб жо абун. Но хӀакъикъаталда политика буго, хириял диналъул вацал, бацӀцӀадаб жо. ЦӀакъ нилъер халкъалъе, гьаб гӀаламалъе тадбир-низам гӀуцӀулеб жо буго политика. БотӀротӀас букӀунелъидал кинабниги жо. Гьениб иш тӀокӀкӀараб гьечӀунани, гьениб лъикӀаб гьечӀунани, гьаб нилъ гӀадатияб халкъалъеги тӀокӀкӀараб иш щоларо. Кинабниги чӀегӀераб, хӀабургъараб, хӀалуцараб гьединаб щол нилъехъе щолеб жо. Гьелъие чорокал, къабихӀал, имаха, жакъа имамас, нужер имамасаги бицунаан, цо гьабулел, гьединал чагӀи гьедин ккедал гьеб политика гьабизе, гьеб политика тӀад рекӀараб цӀарги гьединаб буго. ХӀакъикъаталда политика кин гьабуни, бацӀцӀад гьабунани, бацӀцӀад букӀунеб, Аллагьасе кутакаб къабулабги букӀуна, Аллагьасе бокьулебги букӀуна. Иман, цо пуланаб хӀикмат бугев, цӀакъ гӀакълу бугев чияс абухъ, политика, бусурбаби политика тӀокӀ къачӀунани, гьезда тӀад рачӀине ругел гьединал гьел политикал жодое нахъ хадубккун бусурбабазул ургъел гьечӀел. Гьелъ нилъерги хӀал, нилъер бихьул жакъа къоялъги, нилъеца политика чорокаб жо бугилан бокьарав чияс бокьараб къагӀида гьабизе, гелдезабизе додин тола. Ахиралда щив дой тӀаде вачӀуна? Действительно, цӀагьалги рачӀуна доре данде, жодой цӀар бокьарал чагӀиги рачӀуна, жодой кормушка сверизе рокьарал чагӀиги, додинал чагӀи рачӀуна. Гьелъ нилъеда тӀадаб буго, хӀурматияб жамагӀат, политика тӀоцебесеб къоялъ Аллагьасукьа хӀинкъарал. Бищун тӀоцеб Аллагьасукьа хӀинкъарал, жинца мискъала зарра щибаб гъурщил жаваб кьезе букӀин гьединаб иман рекӀелъги бугеб, жодор ракӀ бацӀцӀалъиги жив Аллагьасе гӀоло хъулухъ хӀалтӀи гьабизе, гьединаб ният бугел чагӀи нилъеда тӀадаб буго доре цузе, батӀалъи гьечӀо нижер рукӀа, батӀалъи гьечӀо нужер рукӀа, щив ватаниги нилъер районалъул, гьеб буго нилъеда тӀадаб жо, хӀурматияб жамагӀат. Ва калам лъугӀизабила дун гьанив гьоркьоб къаялъул гӀилла щиб гьаб ишалда. Гьав Садруддин абулев чи, нужерги букӀуна жамагӀат, къокъаб узкий круг, 15-20 человек, нижерги гьединаб жамагӀат буго, щибаб росдал букӀунеб. Гьеб жамагӀаталда гъоркьаса чи вуго. Гьав Садруддин, ай, дир жамагӀаталъул, жамагӀаталъул бетӀер росулъ имам хӀисабалда дун вуго, дир жамагӀаталъул чи вуго гьав. Гьелъ гьесда уверенныйги вукӀинчӀани, я гьеб жамагӀаталда гьоркьовги хьолбохъ чӀун бокьараб кумек гьабизе, лъикӀаб хӀалтӀи гьабизеги гьедин хӀадурав чи вукӀинчӀани, киданиги дица бада гали чӀолеб букӀинчӀо. Щай метер дун нужеда цевеги вахъине ккола, дирго жамагӀаталда цевеги вахъине ккола, дун вукӀине ккола халкъ нахъ биккунеб къайдалъ. Халкъалъ дуца цӀогьор яги дуца хӀалихьатав чи дой продвигать гьавуни кӀал гьикъанани, кинаб имамлъи дица абулеб, кинаб гӀадамал дида нахъ риккунеб. Гьеб цо рахъ ва цогидаб рахъ, нилъеца чиясе къимат кьола гьесул пишаябаздалъун. РагӀи жакъа дицаги бицун, нужер гӀемер чияс гӀемер чӀанда бицинзе мадар гьабула, но пишаби, гьесул пишаби нижее росда нижеца къимат кьураб буго. Гьаб ХӀажимурадицаги гьабсагӀат выступать гьавулеб маха, нижехъ росулъ, нижер чаманиго поколение гӀуна спортзалалги цоги-цоги жо гьечӀо, спорт гьечӀого. Гьев чияс вачӀун жиндир кисиниса цо гъурущ дица ан гьаб цеве, ле, вац, дуе гьеб жо захӀмалъула, дица нилъее сборалги гьаризе руго, кӀвараб кумек цадахъ гьабизе буго гьаб спортзалал разилан, цо гъурущ гьес къабул гьабичӀо гьеб бакӀ. Гьаб жиндир ният бугила, щивав чиясе цель, нахъа толеб лъалкӀ букӀине ккола нилъер гӀумруялъул. Гьеб жиндир ният бугила спорт, нилъеда лъала аварагас абу, къуватав бусурманчи Аллагьасе цӀикӀкӀун вокьулев вуго загӀипасдасан. Гьелъ гьеб спорталъе жиндир нахъ цо жо тезе ният бугила, амма росулъги бана гьес спортзал, жакъа лъимазе кигӀан лъикӀаб иш ккараб. Доба шагьаралдаги бана, жакъа нижер жамагӀаталъ ниж цадахъ чӀезеги чӀун росулъа асфальтал нижер почти 80% хъутан абулеб бакӀ буго нижерги росу. Нижец асфальтировать гьабуна почти 80% росуги, площадкаби рана, паркал ран тӀуразе иш ният буго, больницаби разе иш ният буго. Гьелъа пиша, гьев чиясул пиша бихьидал, гьесул кин нилъеца гӀурусаха патриот, ракӀ бухӀи букӀиндал росдада, гьелъ вачӀарав дун гьанив, нилъер район, нилъер гьитӀинаб районалъулгӀанги нилъедаги кӀола абун нилъ цолъун ругонани, цадахъ чӀун ругонани, Аллагьасукьаги хӀинкъулел, яхӀ-намус бугел чагӀи щив нилъер районалъ ватани, нилъеца цере тӀамунани, нилъер районги тӀегьала абун, нилъер районги цебе тӀола абун, гьедин вачӀарав чи вуго, хириял диналъул вацал. Гьелъ къокъа хӀасил абун гьесда дун иман хӀисаб уверен вуго. 100 проценталъ гьечӀонаниги, но 90 процент, 100 процент гӀадамас нилъер цониги жаваб кьоларо цогидасул. Нилъеца гьабула бихьараб сабаб, амма нахъидаб иш Аллагьасда тӀамураб, гьеб Аллагьасул къадаралда рекъонги буго нилъеда лъала, хӀурматияб жамагӀат. Хадуб, цогидабги гьениб важный момент буго нужеда лъазе кколеб, гьав чи живго, жив депутат инзукӀилан вачӀарав чи гуро. Нилъер диналда жанибги, жакъа хутӀбабаздасаги вагӀзабаздасаги нужер цонигасда лъалареб иш гьеб бугил дида кколаро. Нилъер диналда жаниб какараб буго жив цо пуланаб хъулухъ тел абун вачӀин. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас дов пуланав сахӀабиясда абун буго, гьаб иш гьарарав чиясе кьолеб жо гуро. Гьарарав чи гьев живго тӀамун толел гьелде, жинцаго гӀадлу гьаби жив-живго толел, амма гьаб иш бугел гьаризеги гьаричӀого, жамагӀаталъги нахъруги бусурбабацаги гьаризеги гьарун тӀад чи холев. ЖамагӀаталъги гьарун холев вугила, гьимахъ гьесие квербакъиги букӀина. Гьев гьедин вачӀарав вуго. Гьев вачӀарав вуго, нилъер районалда политический хасал изменение рихьун, цебе суал бачӀан, предложение чӀелищил аму депутат хӀисабалда. Гьес нижер жамагӀаталъ цебе бахъан чӀелищ, щиб нилъее пайда букӀинзе бугищ, районалъе пайда букӀинзе бугищ. Нижец единогласный къагӀидалъ абураб жо буго, букӀинзе бугелъул пайда, нилъер росдаги тӀола буго районалъе гьелъул пайда букӀин, дуца гьеб хӀалтӀи гьабизе ккола абун. Нижеца мун чӀезе гьечӀол абунани, гьале цогидал жамагӀаталъул чагӀи руган нугӀзал гьев чиясда гьениб чӀезеги ракӀад букӀинчӀо. Гьеб шаргӀияб къагӀида нилъер гьениб буго. Дун лъикӀав, дун бергьарав аварав чи, нилъер диналъ абун гьев чи нахъ къазаве. А нилъеца тарав, нилъеца цеве къазарав чи, гьединаб къагӀидалъ гьевги вищил абун буго, хӀурматияб жамагӀат. Гьеб буго дие къокъаб къагӀидалъ абизе бокьараб жо, жакъа авараг гӀалайгьиссалату вассаламас цогидаб къагӀидалъ абухъо: «الدال على الخير كفاعله». Цо пуланав чи лъикӀаб ишалда тӀовитӀанани нилъеца, лъикӀаб иш гьесда махьанани, гьесиеги, гьев тӀовитӀарасеги, гьабурасеги цохӀо керин букӀин абун. Жакъа нилъ рукӀинзе ккола цоцазе гьадинаб ишалъул квербакъи гьабулел. Жакъа нилъ рукӀинзе ккола авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абухъо, бусурбабаца моцӀалъ гьаб жиндир мажгиталда жаниб гӀибадат гьабил аму аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелдасанги хирияб щиб лъалищил амуго, сахӀабат щиб бугил ама цӀехараб мехалъ бусурбабазул хӀажат тӀубай, бусурбабазул хӀажат борхи. Жакъа нилъер районалъул, нилъер лъал, нилъер кигӀан плачевный къагӀидалъ район бугес, кинабниги рахъалъ, экономическийги, имаха, сфера образования, сфера медицины и так далее, и так далее. Жакъа бищун кӀудияб гӀибадат буго, хӀурматияб жамагӀат, нилъее щиб, нилъеца хъулухъ гьаби. ГӀадатиял нахъ ругеб халкъалъе бусурбабазе хъулухъ гьаби, гьелдасан кӀудияб гӀибадат гьечӀо. Нилъ кинабниги гьелъие сабаб ккунги рукӀинзе ккола. Гьанжеги абула цогидал нухалъ, гьениб цогидал ишасе нужер чи ккезеги бегьула, цогидал росазул ккезе бегьула. Нилъер цебе букӀараб принцип буго: «Какая бы сволочь ни была, наша сволочь», – илан. Гьел принципал нилъее тезе цебего заман щвана. Нилъер принцип букӀинзе ккола Аллагьасукьан хӀинкъулев чи, яхӀ-намус, ракӀ бацӀцӀадав, жиндир кверги бацӀцӀадав, ракӀги бацӀцӀадав гьединав чи щив вугонани, нилъ нацистал гӀадин рукӀинзе данде кколаро, районалъул щив чи вугонани, гьесда хадув йичӀо гьев цеве тӀамизе, гьесие кумек гьабизе хӀажат, нилъеца хӀаракат бахъизе ккола, хириял диналъул вацал. Гьеб буго нижер бугеб гьари, нижеего гӀоло гуро, гьале абула буго. Нижее Аллагьасе рецц, Цо хасаб гӀадамаз, гӀемерчагӀацагал нужер бечедал чагӀи ругила. Бечедал кинабниги ратила. Просто гъоб Аллагьас кьураб бечелъи цо дагьаб къватӀибе кьезе кказе ккола. Гьелъ нижер чагӀаз уже тӀабигӀат ккун, хӀукуматалдасан жо щвечӀема гьабулеб почти 90% нижерго чагӀаз гьабун. Но руго росаб цо дагь язихъалги. Гъодин жодоца жо гьабун бажарулареб. Гьелъ нилъер тӀолабго районалъеги гьав чи сабаблъун вукӀинзе, цо кумек щвела, цебехун гьебги туркӀила абун. Аллагь разилъаги нужеда, Аллагьас нужги кӀодо гьареги, ниж кӀодо гьарурал гӀадин, Аллагьас баракат лъезабеги гьабулебщиналда. Гьанже нижее цадахъ рачӀун руго, гьеб Энгердахъ росдал гӀолохъаби жамагӀат буго, Мещдерухъазул глава вуго, гьезул гӀолохъабиги руго. Гьел нижго цохӀун рукӀин, гьеб кинабниги пикруги нужер загьир гьабизе, Энгердахъ росдацаги, Мещдерухъ росдацаги битӀун вачӀун росдал бетӀер ГӀамирсултан Рамазанович, гьесие рагӀи кьезе. Баркалла. Ассалам. Ассаламу алейкум ва рахматуллагьи ва баракатугь. ХӀурматияб жамагӀат. Гьаб бакӀалде ниж рачӀун руго Аллагьас рачун, гьелда нилъер щаклъи гьечӀо. Гьаб бакӀалда чӀараб хӀетӀеги щивав чиясул алжаналъуб чӀараб батаги, нилъгицин цоязе баракатал ратаги. Гьазул росулъе щвана, гьазул хъутаде щвана, гьаниб гьабураб соревнованиялда, нилъее гьениб Европаги Азияги батанаха. Нилъер хъутанги, нилъер фермаби, нилъер нухал, гьазул бугеб чӀаголъи, гьазул бугеб кодолъи, гьазул бугеб лебаллъи нилъеда бихьана. Гьединго нилъ районалде рачӀунаго, районалде щолелдего, бищун динияб халкъ буго Инхело, гьезул ракьги босун, гьеб бакӀалда жаниб машгидги бан буго, нухда дунги гӀемер нухда вукӀун чи вуго, гьениб сордо базеги ккана, машин бачун, бажаричӀого макьу речӀчӀараб мехалда. Гьенисан кьурабиги рекун гьез нухал гьарун руго ЦӀолоде, жеги нилъер районалде нух гьечӀо. ЦӀолоде гьабураб гьечӀого, нухал гьарун руго Рохьаздеги десятки километров. Гьенирги ран руго не только база отдыха, гьенирги ран руго второй этажазда, руччабазе первый этажалда, бихьиназе батӀа-батӀаго базаби отдыхалги ран руго, тӀад машгидалги ран руго. Гьединго нилъер районалда больницалдаги бан буго гьединго машгид. Цойги-цойги ишалги руго. ГьабсагӀаталда гьазул кодолъиги буго, лебаллъиги буго, Аллагьас кьураб буго гьазие лебаллъиги, бечелъиги. ГьабсагӀаталда дица хъахӀалде хъахӀаб, чӀегӀералде чӀегӀераб абичӀого, Аллагьасда цее, халкъалда цее дида бажаруларо. Нилъер тӀокӀаб выбор гьечӀо. Нилъ ралагье Хундерихъги, нилъ ралагье Балъхадерихъги, нилъ ралагье ЦӀумадисезухъги. Нилъ руго ГӀахьвахъ район абунаниги, ахъвалалги ругел, кӀалалазул мацӀ бицулелги ругел, нилъерго магӀарул мацӀ бицулелги лъабго батӀияб халкъ бугел. Аллагьас жакъа нилъ данде гьарураб къагӀидалда, нилъер депутат ватаги, гьазул жамагӀат данде гьабураб къагӀидалда, нилъги данде гьарулел, нилъее ругел проблемабиги решать гьарулел. Нуж мадугьалзаби руго, магӀарухъа чагӀи нилъги руго. Дун мещтӀерухъа чи, нужерго мадугьал, рикӀкӀадал гӀагарлъиялдаса гӀагарав мадугьал цевесав, гьавище абун вачӀизе кколевги вуго, Аллагьасда цеве кколаревги вуго, Аллагьасда цеве кколевги вуго. Нилъеда гьоркьоб гьабсагӀаталда жаниб. Дица Ингердахъе, ЦӀолоде, КӀаратӀе, КитӀе нухал гьаруна Хунзахъе, Хунзахъа. Нужеда гьоркьор унго-унгоял нухалги гьечӀо. Гьел нухал руго Аллагьасул, гьел нухда нилъги руго, щиб босун уна ругелъулги пикру нилъеца бискола. Жеги нилъер проблемаби бищун святой жо лъелги гьечӀо, ЦӀаладеридаги, ЧӀапхъадеридаги гьоркьоб, Хундерил ТӀалакъуна мардасацин лъинал рачизе пикруги буго, Аллагьас кинабго жо нилъерго рекӀехъе ккайги. Аллагьу амин. Баркалла. Гьанже рагӀи кьезе нижер росдал бетӀер, гьевги жамагӀаталъ вищарав, жамагӀаталъ хадув ккунев, гьединав имам вугев чи вуго нижер, гьев жамагӀатас ватӀа кколарев, жамагӀаталъ просьбада гьев бетӀерхьаде вачӀарав ГӀабдусамаде рагӀи кьезе. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатугьу. Нижер имамас бицана нужеде, нижер девизги, цинги гьес Садрудинги нижер жамагӀатас хъукичи вукӀиналъ, цинги гьесде божихьиги буго, районалъеги, цинги район руго росабазеги кумекги щвелилан. Гьеб цинги бокьила поддержать гьавизеги гьеб выбор бугеб къоялъ, рахъун къватӀире гьев васасе голос рехизеги. Баркала, Аллагь разилъаги, сахлъи кьеги. Гьанже Ингердахъазул жамагӀаталъ гӀолохъаб лахъаса рагӀи кьезе нилъерго просто булачи, мухалафа кина гӀолохъабазда нилъер булачи. Ассаламу алайкум. Если цо гӀурус мацӀалъ бицани, нужеца гӀайиб гьабугеха. Здесь очень много сказали, имам сказал, сказал Хаджи-Мурат тоже. Я ко всем словам присоединяюсь и просто хочу сказать, чтобы вы понимали, например, сегодня столько слов говорим, и вы должны сами понимать и осознавать, что всё легко не будет. По-любому легко всё не будет. Нету, даже глав республик нету, и ни одного депутата нету, который может всё сразу делать. Но одно я вам могу единственное сказать, вот с этим человеком, и мы вся команда тоже будем стараться и создавать причины, чтобы в Ахвахском районе, в сёлах Ахвахского района было хорошо. Сегодня, например, прийти и громкие слова вам говорить, да, мы это сделаем и так далее, и чтобы завтра ничего не было, так тоже нельзя. Но стараться делать для Ахвахского района, это 100% будем. И в этом всём, во всех этих моментах просто так он один тоже не может, и команда не может. Должны сплотиться каждый район, каждое село мы должны сплотиться, чтобы один единый Ахвахский район был. Его поддерживают на сегодняшний день, глава Ахвахского района поддерживает, глава республики поддерживает, поддерживает, молодёжь поддерживает. Вот все вместе поддержим и сделаем так, чтобы наш район процветал. Вот это, я считаю, самое главное. А сейчас громкие слова говорить, там, мы вам это сделаем, то сделаем, это будет неправильно. Будем стараться, будем двигаться. Мира, добра и благополучия. Ассаламу алейкум. Гьанже гьаб, гьанже рагӀи кьезе нижер кандидат Садузин Занковичасе, гьесда хадуб нужецаги суал бугича суал ккун, гьелда жаваб ккун бачина. РагӀи кьезе. ХӀурматияв жамагӀат, ассаламу алейкум. Дир цӀар буго Садрудин, гьаб политический партия «Единая Россия», гьениса выдвигаться гьавулев чи вуго дун, гьеб кандидатом в Народное собрание. Цинги дун росулъ вачӀараб маха, гӀумру тренерлъунги хӀалтӀун, около 20 соналъ тренерлъунги хӀалтӀун росулъ щвараб маха, росулъ гьечӀел лъималазе условияги рихьун, гьениб тренироваться гьаризе гьезул ни по каким видам спорта цониги залги гьечӀого, цинги гьеб бакӀалда нижее бокьун букӀана спортзал базе. Гьеб нигаталда росулъ щварав чи вукӀана дун. Гьеб балаго цинги росулъ ругел цоги-цоги проблемабаз гьоркьове лъугьун, нижер жамагӀат объединиться гьабун, гьениб жамагӀаталда гьоркьове лъугьана дун. Цадахъ цолъараб маха нижер жамагӀат объединиться гьарураб маха, нижеда гӀемераб жо росулъ гьабун бажарана. Жакъа дун гьаб бакӀалде вачӀе, дица бицунеб рагӀиялъулги, дица абулеб обещание букӀа, бокьараб жоялъулги цохӀо дун гьечӀо. Нижер жамагӀатги вуго, гьаб бакӀалда почти киналго имамги вуго, нижер киналго гьеб бакӀалда кӀус гӀолохъаби депутаталги руго, главаги вуго, нижер буго общий команда. Щиб дица жакъа нужеда бицаниги, гьелъул жаваб цадахъ кьолел чагӀи руго ниж. Нижее къваригӀараб жо буго единство в первую очередь, потому что вопросал рукӀуна батӀи-батӀи, вопросал рукӀуна администрация районалъ решать гьарули, парламенталда цере лъезе кколи, цинги жамагӀатал, цинги нилъу объединиться решать гьарули вопросал, батӀи-батӀи вопросал рукӀуна. В первую очередь объединиться гьаризе ккола, хадуб кӀиабилеб дица, дир программа буго очень простой. Гьаб бакӀалда дун нужеца «Единая Россия» поддержать гьавун, дихъа голосги кьун, дун гьеб бакӀалде ворчӀун, гьеб депутат Народного собрания вахъанани, дун нужер росулъ тӀадвуссинзе вуго, нужер росулъ ругел вопросал щиратани хъвазеги руго, гьел тӀубазе хӀаракат бахъизе вуго. Самое главное, дида кӀочӀо вопросазе гьаниб цевеги вачӀун, периодически гьаниб вачӀун. Гьале гьав вопросал дида кӀочӀилан нужер цебе дица, гьале гьаб по такой-то причине нужее объяснить гьабизе вуго. Выборал сабаблъун нужеда гьоркьоб отношениеги хвезабуги, гьеб выборал сабаблъун букӀун отношение хунила, гьадинила, додинила, амма цохӀониги кандидат дунги, цойгалги роси, цохӀониги чи заслуживать гьавуларо цо отношение гьоркьоб хвезе мадугьалзабазул или там гӀагарлъиялъ, или тем более росдал. Нужедаго рекъараб хӀалатӀа, нужер ракӀалъ бицараб хӀалалда, нужее Аллагьасда кколги лъун, нужее бокьараб бакӀалде голосги кье, Аллагьас нилъ цадахъ рукӀине, нилъер росдал районалъул вопросал решать гьаризе Аллагьас нилъее къуват кьеги. Баркала, Аллагь рази. Гьанже нужер росдал жамагӀатал чиясе рагӀи кьезе насухӀ. Ассаламу гӀалайкум, росдал жамагӀат. Аллагь разилъаги нужер жамагӀаталда гьанижир бодо гьабун гьанир рачӀиялъул. Гьанир чӀараб хӀетӀ алжан чӀумацаби нужеца гьадинаб жо буго, хвалахъаби. Гьал цӀаланин абун нилъ щвабизе бегьуларо. Нилъер мадугьалзаби руго, гӀагарлъи буго, гьаниб буго гӀагарлъи, мунагьал чураяв Пиркъис цӀала-тӀола тӀаса йикӀана, гьезул лъимал руго, нилъер чи дова вуго, дозул гьанир руго. Объединяться гьаризе ккола. Объединяться гьаричӀунани цебе гӀадинаб жо гьаниб гьабизе гьагъас батиларо. Цебе вукӀараб кандидатура, кандидат, нилъер гьанир росдал цониги нухалъ вачӀичӀо. Цебе букӀараб щибалда дирги ХӀажимурадилги стишка кколеб букӀана гъоба росдал вищулеб мехалъ. Дур эменищ вищулев вугевин абун, дица абун, дур эменищ вищулев вугевин, гьас абун, кӀиявго чиясул гьадинаб щиб букӀана гъоба, гьале цеве вугев чи, хӀукуматичӀо. Вищана гъов чи. Вищун хадуб гьаниб я нилъер щибниги жо тӀубачӀо, тӀубаматани гьеле цеве ругел жамагӀат буго. Нилъер росдал щибниги жо тӀубачӀо. Гьабун батилас дагьаб макъа жо гьабун батил. Ну, гьанир росулъги бачӀун, гьанир росулъги бачӀун. Кинаб букӀаниги гьев чияс росдал цебе щиб нужее къваригӀунго, щиб хъулухъ бугеб абун нилъер гьикъичӀо. Гьагъале нилъер гӀолохъанаб кандидат буго гьанже. ЦӀолотӀа росулъа. Гьагъав чи поддержать гьавизе ккела. ГӀагарлъиги буго, мадугьалзабиги руго дир рахъалъ. Но 100% нилъеца обещать гьабизе бегьуларо. Щай, букӀунаро. Гьудул-гьалмагъзаби рукӀула, гъосулги рукӀула, гьесулги рукӀула. Но 80% гӀаги нилъеца гьабуралъула гъосде кьезе ккола. Аллагьас хъуматан биччадищан. ТӀокӀаб щибабилеб хъватӀулаб ругота, Аллагь разилъаги нужеда. Росдал имамасе. Гьав нилъер цолаги депутатасул эмен хун вугила, общий дугӀаги гьабизе буго нилъеца, иншаллагь. Но гьес абунаха, бокьараб гьадаб Къуръанги Библияги бокьараб тӀахьидаса босараб камилаб рагӀи абуна. Жив сабаблъун цониги родственный узаби тӀезе бегьуларила абун. Гьеб рагӀиги гӀелаха нилъее жакъа гьесул насихӀат. Цинги цоги нилъер киназего рукӀине кколеб жо буго, диналъул вацал. Гьав вугониги, бокьарав гьале ХӀажимурад вукӀа, цоги росдай лъикӀлъи гьабизе бокьарав чиха, лъикӀлъи гьабизе бугев чи. Гьале тӀоцеве дун хӀадурав вуго гьесул хьиталги рацӀцӀине, гъолда гъущибги бахизе, лакги бахине, жамагӀаталъе гӀоло, жамагӀаталъе лъикӀлъи гьабизе бокьарав чи вугонани, гьале ханчи хьитада гъо бахи подлизываться бегьулеб жо гуро. ТӀоцеве дун хӀадур вуго гьаб жамагӀаталъе гӀоло, гьесул хьитал рацӀцӀине кканги лак бахине гьеб гьабизе, жамагӀаталъе лъикӀлъи гьабулев чиясе. Гьабе лъикӀлъи, Аллагьас баракатги батаги, хейги гьесдаги, гьесул наслуялдаги, жамагӀаталъе лъикӀлъи гьабизе гьадинаб шаг гьабурабги гӀела гьесие, гьаб продолжать гьабулеб батаги, дугӀаги гьабизе буго, анчи аминан абе, гьав эмен къадамалде щунги. Гьанже байбихьараб жо, абулаб жо. Гьанже бугеб жо какас букӀарчи. Дир цоги абулеб букӀараб жо буго, Садрудин, тӀасаги цо. Нижер гьаниб проблема букӀуна лъималъул. ТӀокӀаб нижер проблема бугеб жо гьечӀо. Цебе бицун букӀана, ХӀажимурас бицун букӀун батила. Гьеб лъималъе нижее, гьан, мун росабалъа ворчӀиялъул щиб гьабурал чагӀи нижер ругищха? Гьанир росулъа нагагьлъун мун нижер ворчӀарани, гьеб лъималъе кумек гьабизе ккела. Гьеле жо бугеб щиб. ТӀокӀаб нижер гьаниб проблема бугеб жо гьечӀо. Батани проблема цоги щибал баккани гьебги абила дуца. Аллагьас хъумат гьабе. Гьанже рагӀарачиги ХӀажимурад вуго, къазиги гьасухъе ккола буго гьас абизе, ХӀажимурад. ТӀасаде цӀалцӀен чи вугищ? Вуго. Дирги буго цо гьитӀинабго щиб. Гьанже гьабсагӀаталда жани гьев чиясда гьабги кье, добги кьениги кеца щиб, гьеб бакӀалда гьев ккараб мехалъ гьанив вачӀидал, гьеб мехалъ нилъеда гьесдаса бажарулеб жо гьалила нилъеца, гьесиеги нух битӀаги гьабе. Аллагьас нужее баркала. Баркала. Салам алейкум, жамагӀат. Братья, мы, я Хаджи Мурат, мы из молодёжи жамагӀат, мы тоже хотим попросить, чтобы вы проголосовали за Садрудина. Вчера он к нам подходил и разговаривали с ним, и наши родственники есть там. У меня, например, прабабушка там похоронена, в ЦОД. И у многих есть родственники. И он говорит, за меня, говорит, отвечает жамагӀат села. Если за человека жамагӀат села отвечает, нам что больше нужно? Мы должны его поддержать. Мы со своей стороны, молодёжь, будем собирать ему голоса, помогать, чтобы в дальнейшем для нашего села тоже Хаджи-Мурат мог к нему подойти или кому-нибудь подойти, чтобы наше село... Легче было. Да, в нашем селе что-то, какой-то вопрос, чтобы решить. Вот я их Инстаграм смотрю, они много чего делают для села, там и дороги сделали, там и садакъа раздают, там по селам отдают. Давайте вот вместе поддержим его. Дица абизе буго жо абуна, нилъерго мацӀалъ лъикӀ бичӀчӀизе бицун буго, гьадин группабаздаги кӀалъан руго, гьанжеги баркала кьезе бокьун буго. Лъала жакъа нилъерав кандидат правительство гъова, глава республика гъова ахӀарав чун къана гъура, собрание буго гьезул, гьезул рагӀи кьун бугилан гьанив вачӀизелин абун жамагӀаталъе цогидаз чиги витӀун гьанив вачӀарав чи вуго. Баркала нужее гьанир рачӀиялъухъ. Гьанже имамас ахирабги дуца щибабиха. Гьесиеги дугӀа абилаха, нилъер насухӀ вукӀана лъикӀав совет. Гъоса цеве хун вукӀана ИсмагӀил-хӀажи, гъовги лъикӀав вукӀана, гьанже ХӀажимурадги лъикӀав ккана, гьанже гьевги лъикӀав ккеялъул. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Берциназул сихварав, сабру бугел гӀашикъав, гӀакълу бугел хӀайранав, хӀилму бугел урхъарав, агьлуллагьазул султан, садатазулги имам, анбияазулги хан, халкъалъул Расулуллагь. Къуват бугел хӀинкъарав, хӀал бугел гӀажизлъарав, гӀилму бугел мукӀурав, макру бугел загьирав, залимзаби паркъарав, факъирзаби рохарав, ханзабазул нур сунев, Сиражул Мунир бугев. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ассаламу алейкум, жамагӀат. Дицун дандчӀвай гьабизе вачӀун вуго кандидат в депутаты Народного собрания Айгубов Садрудин Занкуевич. Гьанже лъаларел чагӀазе бицунеб буго асул дир рахъалдасан лъалеб жо буго спортивный достижениеби. Гьединго, иншаллагь, надежда буго, гьев нилъеца вищун, гьенив ворчӀун хадув комитет по спорту, гьедин хӀалтӀиги щун, нилъее районалъе кумек щун абун. Гьанже нужедаго хьанги вукӀинзеха гьаб Кутанский зона тӀа начальник штаба хьун, тӀа чи хьун, выборазул гӀадлу мизан гьабули, нижер росдал представитель вуго, гӀолохъабазул жамагӀаталъул рахъалъ тарав чи, гӀалимчи рагӀи кьезе вукӀиго. ХӀажалич. Ассаламу алейкум, иштиракул жамагӀат. Щив гьанже Садрудин рахъаса гӀемер жоги бицана, киналго имамас абузе тӀаде абизе гьечӀо. Гьаб жо буго, гьеб выбор буго 17, 18, 19 числа, лъабал къвакь. Амма обычно выборазул итог букӀуна явкада рекъон. Амма кӀудияб гьари буго нужер жамагӀаталдеги гӀолохъабаздеги гьеб лъабал къвакь. Выборал киналго чӀвалан рукӀуна, ругониги, гьеб рузман къвакь обычно росулъ киналго рукӀинзеги рукӀуна, гьеб рузман къвакь гьеб ишалъ тӀад тӀачӀи гьабизеги, гьеб лъабал къвакь гьеб выборалги гьаризе, цоцазул ракӀги хвезабичӀо, дагӀбаги гьабичӀого, берцинго иш цебехун бачизе. Ассаламу алейкум ва рахматуллагьи ва баракатугьу. Гьанже жиндирго кандидатасе Садрудин Занкуевичасе кьела, гьетӀа хадув нужер росдал тӀахьазе бокьараб жамагӀаталъ гӀолохъабазул гьемал жо тӀад къаял жал кинаниги, гьедин бачина гьемахъа. Гьанже асе рагӀи кьезе Садрудин Занкуевичасе. ХӀурматияб жамагӀат, салам алейкум. Дирго рахъалъ абизе бокьун буго, къокъо абунани, нижер росулъ спортивный зал гьечӀого гьеб базил аммо нигатги аммо байбихьараб хӀалтӀи букӀана. Гьанже нижерго жамагӀаталда цадахъ цойги хӀалтӀабазда гьоркьор лъугьун, гьеб жамагӀаталда цебе лъун вопрос, гьеб депутат Народного собрания инищил амун. Дица жамагӀаталдаги амуна, цадахъ хӀалтӀизе ратанани, депутаталги, нижер жамагӀат киналго гъункун цо командаго цадахъ хӀалтӀизе ратанани, дица кандидатуралъ гьез бугилан. Гьелъ жакъа бакӀалда нижер росулъги почти 11 депутатги вачӀунго, главаги вачӀунго, имамги вачӀунго, имамас ахун жамагӀатги бачӀун буго. Дица бицунеб рагӀи, дица абулеб бокьараб обещание или дица гьабулеб гӀамал кинаб гьабизе бугеб, гьеб буго нижер цадахъ гьабулеб жо, цинги гьезда цебе в первую очередь дица жаваб кьезе бугеб жо. Нилъ гъункун рукӀине ккола, руго цо-цо вопросал нилъер. БатӀи-батӀи рукӀун вопросал. Буго администрация касаться рукӀун вопросал, парламентила рукӀун вопросал, цинги цойги-цойги бакӀаде обращаться гьаризе ккола. Ну, руго вопросал гъункун, жамагӀат, нилъер гьав росдал жамагӀатал гӀункун, депутатал, главаби, спорт, образование, медицина, гьаб кинабго жо цадахъ сплотиться гьарун гуринани, кинаб район тӀад борхун киданиги рикьалаби рукӀиндал руги заманалда бажаруларо. Гьеб цолъизеги бокьун буго, гьадирго хӀалтӀул дица гьаб нилъер аскӀоб бугеб росулъ гьабаги амуна, дун нужеца Единая Россия поддержатьги гьабунани гьаб росдаца, гьенир голосалги реханани, да, дир гьеб мандатги щванани депутат Народного собрания абура, дун гьаб росулъ тӀадвуссинзе вуго, цинги цадахъ нилъеца гьанир ругел проблема хъвазеги руго, гьел решать гьаризе, гьел церехун рачине къвараб хӀаракатги бахъизе буго. КӀочӀи жал, кӀочӀи вопросазе. Гьаб жамагӀаталда цевеги чӀун, валлагь, дида гьале гьаб жо кӀочӀо, гьале гьадин-гьадинаб причинабиги руго, гьаб дидаги бажаруларилан нужеда цебе гьелъул нужеги гьабизе буго. Выборал сабаблъун ракӀ хвейги гьабуги, цоцазда гьоркьоб гӀинги рукӀа, цинги нилъее гьаб район, росу, цинги кинабго цебе бачизе Аллагьас къуват кьеги, цинги баркала. Цойги гьаб росу, аскӀоб бугеб росу ЧӀабакъуро, ниж индал цо дагьа нуж рузман лъугьун хадуб гьани нижехъ ралагьун чӀана, гьеб рахъа тӀасалъугьунги рукӀа, гьазарго баркала буго яхӀ бахъун чӀаралъ. Гьанже ЧӀабкъадила мадугьалихъаби, росдал жамагӀаталъул рахъалъ гӀолохъабаз жодор пикру кин ккара, цо гьеб загьир гьабизе гьезул гьанже гьеб росулъ главы администрациялъул должность гьеб тӀад босун гьеб хьул хӀалтӀи абулевги ХӀажимурти рагӀи кьезе. Ассаламу гӀалайкум, нилъер жамагӀат. Цо кӀиго анлъ цеве дун магӀарухъ, нужерго магӀарухъ росулъ щун вукӀана. Гьедин кӀалъазе ккараб мехалъ дица абун вукӀана, гьанив нужее дун лъалев чиги ватиларин, нужер гъоба бугеб хъутада лъаларевги ватиларин абун. Нужее дун лъалаха, дун гьанив школалда цӀалана, гьанив хӀалтӀана. Гьанже гӀемер кӀалъан гьаниб цебе бугеб жо бицана, просто дица озвучить гьабизе къваригӀун буго нижерго отношение, лично дирго, росдалъ бугеб, нижер ният буго гьесие, Садрудине поддержка кьезе. Щайгурелъул нижее бихьула гьесие поддержка кьун цо районалъе, не только росдае, районалъе польза букӀилин абун. Дун цо ахирисеб соналъ цо молодёжный организациялда гъорлъ лъугьаралдасан дие лъала спорталъул бугеб, молодёжный политикалда нилъер бугеб, Ахвахский районалда бугеб квешаб положение. Как раз сон вукӀана дун, цо группа буго нижер гӀолохъабазул, любители футбола, нужер гьаниса гӀолохъаби ратила гъура капитаны командилан абун футболалъул жо бицун. Просто гьеб кинабго бихьараб мехалъ, ну, положение нилъер лъикӀаб гьечӀо. Бокьараб сфера босараб на последних местах. И дица диго росдайги, дигоги выбор, лъил рахъалдасан кквелилан щиб абулеб мехалъ, Садрудинги лъала, Садрудинил нахъ чӀун бугеб жамагӀатги лъала. Дица нижерго гӀолохъабаздаги абуна гъоба, кандидат кидаго вачӀулеб мехалъ вачӀула кандидат, цо кӀиго чиги вачӀула, жинцаго гьабизе бугеб жоги бицула, рагӀи кьола, нахъе унаха, жинцайилан гъобги абун. ГьабсагӀат нужее бихьула бугоха, гьазул цадахъ бачӀун бугеб жамагӀат. И гьезул росулъ бугеб положение, гьезул полностью жамагӀат, имам, глава администрации, депутатал, нилъее лъала, нилъер росулъ жанив вугев 11 депутат вуго нижер. Нужерги ватила 9, 10 депутат ватила, 10 росулъ вугев депутатасул данде кколаро. Главаги депутатал данде кколарел рукӀула, жамагӀатги щибги данде кколарел букӀула нилъер, ну, гӀадат гьединаб буго. ГьабсагӀат просто элементарно имамги, глава администрацияги, депутаталги, гьезул районалда ругел депутаталги лъала дие. Дунгоги вуго дун нилъер Ахвахский районалъул район депутат вуго, гъова цадахъ, гъова бугеб положениеги бихьула буго. Дица гӀемер жо къватӀибе бахъичӀониги, Просто элементарно гъова вачӀун кӀиабилеб сессиялда гьезул депутатал, гъоз дие, жодоца дуца бицулеб жоги битӀараб бугила, жодоца дуе поддержка кьезе бугила. Нижер жамагӀаталъ нижер жал ритӀарал ругила гьанире, районалъе, гӀолохъабазе, спорталъе, цогидаб жоялъе кумекалъилан абун, дуца гьелъул бицулеб букӀун кумек гьабизе бугила. Гьелдасан ккана дир гьелгун, гьезул жамагӀатгун лъикӀаб хъвайги. Гьединлъидал нижеца, дица выбор гьабун буго, нилъер районалъе лъикӀабилан абун. Гьанже нужер бугоха, жужиясул выбор, росдал ва нижер НасухӀицаги абунаха, жавал тӀадеги кьун, гьадигӀанаб голос букӀилан абизе гӀадан бикӀуларо, щайгурелъул чияс ва ручка кодоги босун, будкалда жанив гьав лъугьараб мехалъ абула основной выбор. Но гьадин здравомыслящий чиясе лъазе кколаха, кин нилъее лъикӀ вугзе бугеб, дица дирго мнение нижер жамагӀаталъул, жамагӀаталъул чӀини молодёжалъул дица стопроцентно гьезул ракӀалда бугеб жо абизе дие кӀола. Нижер молодёжь, ЧӀабкъазул Хило, Верхний Хило, нижер щиб буго, Садрудине поддержка кьезе. Гьанже жамагӀаталъул бихьилаха 19 числоялъ щиб кколищали. Гьезул аби лъикӀаб щиб бугоха, поддержка гьабизе бугилан гьезги абула. Но дица дирго молодёжь, дун дица возглавить гьабилеб, дун гӀолохъабин кӀалъана щиб гьабуна, нижеца поддержка Садрудине кьезе буго. Гьединго нужецаги гьабулеб выбор цо нилъее районалъе лъикӀабилан абун, метер аскӀов инзе бегьулев, жакъа метер гьесда аскӀов инзе кӀвечӀунани, гьез жаваб кьечӀони, гьесул жаваб кьезе кӀудияб жамагӀат бугони вачӀун. Дица гьедин абуна дирго рищ. Баркалла. Гьанже рагӀи кьезе нужер росдал жамагӀаталъул чи Залбеги. Ассаламу алейкум, росдал жамагӀат, тӀаде рачӀарал халбал. Нижер росдал жамагӀаталъул къимат ккун рачӀарал цӀаладер жамагӀаталъе гӀадараб баркалла. Гьеб цо Садрудин къимат гьаби гуро, нижер къимат гьабиги буго битӀараб, цин цо кӀиго чи вачӀун, азаца кӀасантинахъе, и гьеб рекъон кӀунар баркалла гӀадараб нужееги. БитӀараб цин хъутабазда цинги проблема гӀемер рукӀунаха. Цинги цо совесталъ яхӀ-хӀакъ балараб мехалъ, цинги къватӀибе бахъуларо, щайгурелъул нижеда гурел кӀвализе рукӀунлъура. Гьел цинги цо буго гьаниб гӀолохъаб цебе тӀадкъараб, гьаниб цебе абизе. Гьалъ футбольный полегун жер хӀалар ругелъул ражанаха, цинги гьаб цо ахир заманда цо хӀалтӀулъул ражана. Лъугьун почти завершить гьабунго, основной гъодоб бакӀ битӀизе ккун буго. Гьелъие цо не обязательно полностью тӀаде босизеха. Гъоб бажар къайсун начало лъезаги, цинги бажарани гьебги бокьун гӀолохъазе, Садрудиницаха. Цинги гъоб нижерго жамагӀаталъ цинги къватӀирхун ругеца кумек гьабун гьабилеб букӀанлъубха. Нижеца цинги исанаги гъоркьиса нахъе нижеца цин росда лъим бачана, цинги гьени тазия, цинги столовый амбалаб гьени скидываться гьабун гьеб пока тӀокӀ регӀула жамагӀатги росугеха. Гьел цинги гӀолохъабазе цӀа бокьун гъалъ полелъуб основание цо байбихьи гӀаги лъезе бачани, цинги гӀемер расход ун, гьеб гӀемер расход ун полностью завершить гьабеги абулачӀин нижеца. Ну, ракӀалъ бацӀцӀадухъа жиндир вала гьаб жо дица гьабила бакӀалъе, амма ракӀалде ккараб гьитӀинаб кумек, гьеб кӀудияб кумек буго гӀолохъабазеха. Гьеб ругьелеб буго гӀолохъабазе тӀадкъан, тӀокӀаб батӀияб нужер тӀалаб гьабизе гьечӀо хъанде. Гьани, гьаб бакӀалда, гьаб ХӀажимурадицаги бицана, цинги Залбегицаги гьеб спорталъул вопрос. Гьеб футбольный полелъул кӀвараб кумек, иншаллагь, гьабизе буго. Жаниш в пределах разумного нижеда кӀолеб жо нижеца гьабизе буго, гьеб полелъул гӀадлу рукӀалде бачизе. Цо, цинги спорталъул бицанани, бицана бакӀалда, жакъа нижеца росулъ гьанже базе байбихьана гостиница на 60 мест гугарухъабазе. Нилъер районалъул гугарухъабазе букӀине гостиница буго на 60 мест и залги расширить гьабизе на 500 сидячих мест. Гьеб щибалъ абулеб жо бугеб? Нилъер районатӀаса более-менее гугарулел цинги махщел буги гугаризе, гугарухъаби рахъине бокьарал лъимал, возможностал гьечӀел лъимал, бесдалзаби рукӀуна, рес гьечӀел лъимал рукӀуна, гьагъал лъимал периодически жиб-жиб районас ракӀаризеги ракӀарун, гъоб гостиницада житги гьаризе, кваназеги гьаризе, сборал, периодически сборал гьарун, гьеб кинабго бесплатно нижеца тӀадбосизе буго. Гьанир росул, районатӀа спорт поднимать гьабизе, дунго спорталда гӀумру гьарчи вуго, гьеб буго одна из задач, которые серьёзно тӀадбосизе буго. Гьеб полелъулги нилъеца, иншаллагь, кӀвараб кумек гьабизе буго, солдат. Гьеб бихьизе рухӀизе возможность буго. Дирго рахъалъ цойги нухалъ баркалла. Аллагь рази. Дица цо рагӀи абила, нужеца гьабуге. Дун гьалгун цадахъ вачӀаралъул гӀилла, магӀна лъалаха, я тоже этой команды, цо. Цойги нилъер 4 сон цебе выборал рукӀана. Гьелъул результаталги нилъее лъала. ГьабсагӀат, рецц Аллагьасе, районалда нух гьабулеб буго, аэродромалдасан районалде нух гьабулеб буго, рецц Аллагьасе. Нилъеца гьабураб выбор, Аллагьас батаги битӀараб, Аллагь малъарараб, нилъее баракатаб, ккогеги некӀо гӀадаб случай. Районалде гьабулеб нухги чӀезабуна, балеб кьоги чӀезабуна, финансирование районаги чӀезабуна. Гьаб вопрос буго политический, это вопрос очень глубокий. Гьеб бакӀалда анцӀол борце, цин къотӀе, гьединаб гьари буго. Баркала. Садрудинги гьанже гурин лъалги лъачӀа чиха битӀарицани. Цинги дие дов чи лъала щай гурин дос дир къимат, нижер гьаниса нилъ рачӀараб меха, къимат гьабун гьес ваще, рачиниги рачун, тренировка лъугӀараб гугар рахъиндал, рачун къасимеха кватӀазамги вукӀана. Куназе гаруна киналго, гугар вукӀару, кинаб жо гьамуна, регизе вакки кьолкӀан, дураг чӀоркӀан, кинаб жо. Гьел гӀадамал дида лъалиги букӀинчӀо, цоги вукӀана ХӀусенил аму, изулгени росулъоге гъоги вуго, дида лъалеха, ну, кин лъалеха, нижер къимат гьавура чи вуго гъосулха. Гъо ХӀусенги лъала, гьеги лъала, цинги гьадуе щвармухъаги лъанаха, гьасул просто выборги букӀинчӀо битӀарицани, гьезулги букӀинчӀо, просто гьезул къимат гьабулеб жо буго, гьез нижер гьабураб къимат бихьануха, жеги чан бахъе дун щвара, чан бахъе гьабура, гьез гьабура лъикӀа къимат гьавуна, кинаб жо гьавуна, щивха бихьулаго лъалаго чиясул. Ну, чан собги нужеда лъала гьани, гьалеха, росо бихьулаго нужеда. Гьани чаманиги депутаталги рачӀана, киналго рачӀана, бицани шу бицанас. Уже дун гьитӀинаб мехалъ вукӀана бицун гьабго жо, кинабго заводалги ралар рукӀана гьани, нухалги тӀолар рукӀана, кинабго жавла рукӀана. ГьабичӀеб жоги течӀел гӀадамаца, жакъа къоги вужуларас дунел гӀадамаца лъитӀаги бужула. Просто дица къимат гьабулего, нижер гьабура къимат бихьанел гӀадамазул. Щай-щайго вихьуго чи лъалавго. Гьес гӀемер жо обещать гьабулачӀо, гъос сразу абуго, бажарулар жо буго, вац, бажарулар. Гьесда гӀайиб гьабуларо. Просто гьел чи гӀадамаца гьаруна къимат гьавуна. Я выбор букӀинчӀо бакӀада, я щивги букӀинчӀо. Гьел гӀадамаца нижер гьабурун жода жеги дида бихьичӀо, чамахъеги дун щваралъи лъимал рачун. Гьез ниж тӀубан кодов хьунаха. Кинаб жоги гьавуна. КӀудияб баркала буго ниж рачӀарахъе дина, рачӀани рачӀун нижер къимат нужеца гьабуруги жоги гьабура. Дида кколаха гьанже цо последнийги кколаха чиясухъ балагьани, гьалияб жо. Гьа чиясги вичӀин дица гьалин жода киназего абуго, гьев выборалъ аскӀуги къаге. Всё же нилъер букӀинзего уже 50 сон щол буго, дальше гидин 100 лет базе гӀин букӀинзего динаб. ЦохӀо просто гьа чияс божи буго, просто выбор букӀиндего гьадин къимат нижер гьабураб маха. Аллагьас сахлъи кьеги нужее дина, хадур-хадурги нужее. Гьанже нужеда выборузул хӀакъикъат кказе кида цо ккаларги киназ ккаларил абулачӀо, кказегиха, гьаб къвакь тӀобитӀизе буго, гьаб рищазул къо, в связи с пандемией ам буго харабун тяхуна ккетӀад буго бачӀараб. 17-абиле, 18-абиле, 19-абиле къвакь букӀинзе буго рищазул къо, 17-абиле рузман къо кколеб буго, гьеб къвакь кинабго росу ккирукӀунеккун, гьеб къвакь активизировать гьарун, гьеб маха регӀинчӀил амун, жо гьабичӀо нужер гражданский позиция бихьизабиха, нужерго гъираги гьамун, нужеца цо ракӀ хӀалхьараб бакӀаде гъорус рехилан нижер мурад буго. НужетӀе гьедин сауца бицан цо гьеб статусахъул вопрос дицаги гъозабилеб. Гьеб статусахъул гьеб кинабго къварараб жо бугоха. Гьеб кинаб цохӀо нехер Ахвахский район гурни, чам район буго гьединаха. ГьечӀищха? Гьезул нехекӀе гуча-гучаги гӀумру жан жит гьарур дурагу, узаконить гьару депутаталги руго, гьечӀищха? Абдулатиповас поднять гьаман гьеб суал КаратӀа районахъеха. Гьевги чӀезана. Гьеб межнациональныйги букӀун, гӀемераб жужани политика хӀали вопрос буго, гьеб статусаб вопросха. Гьеб гьаб цо Конституционный судах кьура цо кагъатха, нужее цо ихтияр кьолеб бугел кагътала кӀалил абур жугьатӀи божун, гьеб жугьа цо, гьеб буго цо предвыборный, дир пикру, предвыборный гьабураб решение гӀадин жуги. БичӀани, гьеб маха, нижеги бокьун буго гьеб, ниже бокьар, нужее бокье жуш бугони, цо росдай гьамун гьеб кинагвазеги уна. Гьеб маха, нужее баркала ниж гьадин къабул гьабурухъ. Баркала, Аллагь разилъаги. Гьале гьанкӀун щиб цо выбор гьевги щибги гьечӀеб, гьадали нижее мажгит бана. БитӀараб сана, гьаб какада хадур гьабула хай чиясе. Гьеле нижее мажгит бана, я выбор гуре чияс, я жо гуре, гьеле жо гьабуле чи. Аллагьас хилъи кьеги гьедин гӀадамазе битӀазе. Ток гьани чи гьабги, выборный гӀадамаца чи гьабги. Ток гьеле Аллагьас хилъи кьеги гьесие жо бижан киназ кьел абе. Гьеле чияс цо мажгит бана нижее.